Ko tētahi o ngā tohu nui o te whai mana o Apirana Mahuika ko te hiahia o ngā tāngata rongonui me ngā kaiarataki matua o tēnei whenua kia arahina rātou e ia. Ko ngā rangatira ā-iwi, ko ngā kaitōrangapū, ko ngā ūpoko o ngā tari kāwanatanga. Koirā ētahi o te hunga i takahi i te ara ki te whare o Mahuika, mei kore noa e tūpono ka whakaae ia ki te tuku i ōna mātauranga hohonu ki a rātou. Anei rā a Edena Smith. He tohunga, he rangatira mō te iwi Māori whānui. Ka taea te whakawhiti i ngā reo e rua i ngā ao e rua. Koia e matatau ana, ko tērā reanga rangatira nei, kore nei tātou kitea muri ake nei. He tangata rongonui mō te kōrero kanohi ki te kanohi me te kāwanatanga kia tutuki ai ngā hiahia, mai ngā take whenua, takutai moana, ngā rawa hoki a tōna iwi o Ngāti Porou. Mēnā e whakahē ana te kāwanatanga, kāre te kāwanatanga i te whakaae, ā, kei tōna wā ka huri te whakaaro o te kāwanatanga. Nā runga anō i tōna tohunga ki te whawhati i te kupu, nā runga anō i tōna mōhio ki te whakamirimiri i te tangata, i ngā āhuatanga katoa kia ngākaunui mai. Neke atu i te 20 tau ia e mahi tahi ana me te Tari Pirihimana o Aotearoa. Ko tētahi o āna mahi whakamutunga i te taha o te Kaikomihana, ko te whakapāha ki a Ngāi Tūhoe i tērā tau. The results of that work and having Uncle Api keeping us honest around that and the learnings that he's provided us with have fundamentally changed the way we police in New Zealand and our relationship with Māori. He maha ōna hoa i te ao tōrangapū e maharatia ana rātou i te koi o te tangata. He had a marvellous sense of humour and great understanding of literature, a very interesting person to listen to, very charismatic. That's my memory of Api and he was quite a wonderful character. Kua mahue mai āna mātauranga hei whāinga mō te iwi. One of tremendous leadership in the tradition of Ngāti Porou and the kind of leadership that Apirana Ngata gave. So it's the end of an era. I tēnei wā kei te hoki mai te Minita Take Māori i te Āporo Nui hei tae atu ki te tangihanga. Otirā ko ngā māngai nō te motu whānui ka takahia atu i te ara ki Tikitiki ki te poroporoāki i te taonga o te mate. Irina Smith, Te Karere. Nō reira, kei te haria te tūpāpaku o Mahuika ki te rāhui marae ki roto o Tikitiki hei pōhangahangatanga mā tōna rahi. Hei te rā pare i te 11 karaka i te ata ka tū tōna uhunga ki te marae rā me tōna nehunga ki te urupā o te whānau, arā, ki Kaitaha.